מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ע"ה עמוד א'. לאמיר מינוט צוריק מישן צו די משנה דף ע"ד עמוד א'. געשטאנען די משנה אזוי, אין צולין את הפסח לא על השפוד ולא על האסכלה, מען קען נישט גיין מאכן א קרבן פסח אויף א שפוד איז מיט א שפיז אריינהאלטן אין פייער, אדער ולא על האסכלה איז נישט לייגן אויף א בארביקיו, דאס הייסט איך וויל האבן מיין קרבן פסח, איך ווייס איך דארף עס מאכן צלי אש, האט מען געזאגט ביז דערווייל מען נעמט א שטעקן פון רימון מען לייגט עס אריין, און אזוי באט מען די גאנצע קרבן פסח. אויף דעם זאגט די משנה, גיי לייגן אויף א בארביקיו, ס'הייסט לייגסט עס אראפ אויף א פלאכע זאך, דאס איז נישט א זאך וואס מען טאר טון. איז די משנה ממשיך און זאגט די משנה, אמר רב צדוק, מעשה ברבן גמליאל שאמר לטבי עבדו, געזאגט פאר זיין טבי זיין קנעכט, צא וצלי לנו את הפסח על האסכלה, גיי מאך אונז א קרבן פסח אויפן אסכלה. לכאורה דארף מען דא פארשטיין איין מינוט, הייבסט אן זאגן א דין אז א אסכלה צו גיין מאכן אויף א בארביקיו טויגט נישט, ברענגסטו מיר א מעשה פונקט פארקערט, ווי ער האט געזאגט פאר טבי עבדו, גיי מיך מאכן א קרבן פסח אויפן בארביקיו. דאס איז די גמרא'ס קשיא יעצט. פרעגט די גמרא, דף ע"ה עמוד א' דריי שורות פון אויבן, מעשה לסתור? וואס? דו ברענגסט מיר דא א מעשה וואס קומט פונקט פארקערט צו זאגן וואס דו האסט יעצט געזאגט. דו זאגסט מיר א דין אז איך טאר נישט, און דו ברענגסט מיר א מעשה וואס זאגט יא מען טאר יא. ענטפערט די גמרא ניין, חסורי מחסרא, ס'פעלט דא עפעס אין די משנה, והכי קתני און דאס איז פשט, ואם אסכלה מנוקבת, מותר, דאס הייסט ס'פעלט דא אפאר ווערטער, און די משנה זאגט אזוי, צו גיין לייגן אויף א בארביקיו, סתם אויף א גריל ארויף צו לייגן, דאס טאר איך נישט, אבער אויב ס'איז א אסכלה מנוקבת, ס'איז דא לעכער אין דעם, אבער נישט קיין קליינע לעכער, נאר לעכער אזוי גרויס אז די גאנצע גדי קען איך ארויף לייגן אויף א שטעקן, און אנע דעם אז די גדי זאל אנרירן די מעטאל די בארביקיו אליינס, אין אזא פאל זאגט די משנה מותר, ס'איז מותר. כאטשיג באמת וואלט געווען אפשר א צד צו זאגן ס'איז אסור, אפשר אטו די בארביקיו א צווייטע בארביקיו, זאגט די משנה ניין, דאס איז יא מותר. ואמר רב צדוק און אויף דעם ברענגט די גמרא, זאגט רב צדוק, מעשה ברבן גמליאל, שאמר לטבי עבדו, רבן גמליאל האט געזאגט פאר זיין טבי זיין קנעכט, צא וצלי לנו את הפסח על האסכלה מנוקבת, גיי מאך אונז א קרבן פסח אויף א אסכלה אבער מנוקבת, ס'איז געווען מיט גרויסע לעכער אינעווייניג, וואס מען קען מאכן זיכער אז די גאנצע גדי וואס מען האט געמאכט זאל נישט אנרירן דעם בארביקיו אליינס, קומט אויס ווייטער עס איז א צלי אש, אז א צלי אש איז א פיינע קרבן פסח. בעא מיניה רב חיננא בר אידי מרב אדא בר אהבה, פרעגט אים אזא סארט שאלה, תנור שהסיקו בקליפי ערלה, א מענטש האט געהאט א אויוון וואס האט עס אויפגעהייצט מיט קליפי ערלה, דאס הייסט שאלעכץ פון ערלה, וואס דאס האט די זעלבע דין ווי ערלה אליינס, ס'איז אסור בהנאה. איז דער מענטש געגאנגען, האט אויפגעהייצט זיין גאנצע אויוון נאר מיט קליפי ערלה וואס דאס איז אלעס אסור בהנאה. יעצט גיי איך באקן א ברויט אין דעם, האט די גמרא געהאט א שאלה וואס איז די הלכה מיט דעם ברויט? אויף איין זייט טאר איך נישט האבן קיין הנאה פון ערלה, און דא האב איך אויפגעהייצט מיין אויוון מיט דעם, קומט דאך אויס יש שבח עצים בפת, אז א חלק פון די פת איז אינעווייניג דא יעצט עצים איסור ערלה, אויב אזוי איז די גאנצע פת א אסור'דיגע פת. אדער זאג איך ניין, אין שבח עצים בפת. די ס'ארבעט נישט אזוי, נאר וואס, די פייער איז טאקע א פייער וואס קומט פון ערלה, אבער די גאנצע וועג ווי די ברויט ווערט צו א ברויט, איז דאך פון די היץ וואס די פייער האט פארברענט. דאס הייסט די מינוט וואס דו האסט דא געהאט די ערלה, איז נישט די ערלה גייט אריין אינעם ברויט, נאר די ברויט ווערט געבאקן פון די פייער וואס האט פארברענט ערלה. סאו דאס הייסט, איך זאג אין שבח עצים בפת, ס'גייט נישט אריבער, די חלק וואס ליגט דא אינעווייניג גייט נישט אריין אין דעם ברויט אינעווייניג. איז אויף דעם האט די גמרא געברענגט א מחלוקת צווישן רבי מיט חכמים. רבי האט געהאלטן אז יש שבח עצים בפת, אז פון די עצים גייט אריין אביסל אין דעם ברויט, די ברויט האט יעצט איינגעזאפט אין זיך ערלה, אויב אזוי איז די גאנצע ברויט אסור. מה שאין כן חכמים האבן געהאלטן ניין ס'גייט נישט אריין. איז פרעגט ער יעצט אזוי, תנור שהסיקו בקליפי ערלה, איינער וואס האט אויפגעהייצט זיין אויוון מיט קליפי ערלה, וגרפו און למעשה האט עס אינגאנצן אויסגעליידיגט, ואפה בו את הפת און יעצט איז געקומען באקן דארטן א ברויט. יעצט לדברי העושה, לפי רבי וואס ער האט געהאלטן אז יש שבח עצים בפת, אויב אזוי פרעג איך דיך מהו, וואס איז יעצט די הלכה אין אזא סארט פאל? רבי זאגט אז ס'איז אסור, דאס איז אפשר דווקא ווילאנג ס'איז דא אינעווייניג העלצער, אדער ווילאנג ס'איז דא אינעווייניג קליפי ערלה, וואס דאס איז טאקע אסור בהנאה, האלט רבי טאקע אז ס'גייט אריין פון דעם אריין אינעם ברויט. אבער יעצט אז מיין אויוון איז הייס פון דעם, האב איך אלעס ארויסגענומען, ס'הייסט די אויוון איז ליידיג נאר ס'איז קאכעדיג הייס פון קליפי ערלה וואס איז פריער דא אינעווייניג געווען, עט רבי אויך אסר'ן אין אזא פאל? אדער אין אזא פאל זאגט שוין רבי ניין, דאס הייסט שוין נישט די פייער אליינס, דאס הייסט שוין נישט אז די גאנצע ערלה איז דא אינעווייניג אינעם אויוון, און וועגן דעם מיין ברויט איז כשר. אמר ליה האט ער אים געענטפערט, הפת מותרת, אין אזא פאל, הפת מותרת, דאס הייסט נישט אז ס'איז דא א פייער דא פון ערלה, דאס זאג איך נישט אז וואס יש שבח עצים בפת אז ס'גייט אריין אינעם ברויט, און וועגן דעם מעג איך עסן דעם ברויט. אמר ליה, האט ער אים ווייטער געזאגט און האט אים געזאגט, והאמר רב חיננא סבא אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, תנור שהסיקו וגרפו, וצלה בו את הפסח, א מענטש האט אויפגעהייצט א אויוון, האט געמאכט זייער הייס, שפעטער האט ער עס גרפו האט עס אויסגעליידיגט, וצלה בו את הפסח און האט אריינגעלייגט אין דעם שפעטער דעם קרבן פסח, אויב אזוי די הלכה אין זה צלי אש, הייסט עס נישט קיין צלי אש, שנאמר, צלי אש, צלי אש שתי פעמים. די תורה זאגט אונז אויף צוויי פארשידענע פלעצער צלי אש, ווי די ערשטע פסוק זאגט אונז ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש, ווי די נעקסטע פסוק זאגט אונז אל תאכלו ממנו נא ובשל מבושל במים כי אם צלי אש, זאגט דיר די תורה א דאפלטע לשון פון צלי אש צו זאגן זאלסטו וויסן דיין אויוון מוז האבן פייער, אז דיין אויוון געווען הייס פון פריערט און דו האסט ארויסגענומען דעם פייער דאס הייסט נישט קיין צלי אש, איך וויל דא לגבי קרבן פסח אז דו זאלסט זיכער האבן אז דו האסט צלי אש. איז ער מדייק, טעמא דגלי רחמנא צלי אש צלי אש שתי פעמים, די סיבה פארוואס איך זאג אז דער אויוון האט נישט קיין פייער, איז ווייל די תורה זאגט מיר א דאפלטע לשון פון צלי אש. אבער הא לא גלי רחמנא, אויב די תורה וואלט נישט געשריבן צלי אש, הוה אמינא וואלט איך געמיינט צלי אש הוא, וואלט איך געמיינט, דער אויוון איז קאכעדיג הייס, און די הייסקייט קומט דאך פון פייער, אויב אזוי הייסט עס צלי אש, איז דאס א כשר אויוון פאר קרבן פסח. איז זעה איך דאך ווען נישט די תורה שרייבט מיר דא לגבי קרבן פסח דעם ווארט צלי אש, וואלט איך פארשטאנען אז דער אויוון איז הייס פון פייער. דאס הייסט דער פייער איז נאך אלץ present, הגם בעצם עס איז ליידיג. אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק לגבי די פת, די פת וואס דו האסט געמאכט מיט קליפי ערלה, דארטן דאך נישט דא קיין שפעציעלע לימוד פון צלי אש צלי אש, אויב אזוי קומט דאך אויס זאג איך דיך ווייטער אז די אויוון איז הייס פון וואס? פון דעם פייער וואס איז פריער געווען, וואס איז עס פריער געווען? ס'איז געווען קליפי ערלה, לפי רבי דאס דאך אסור, אויב אזוי וויאזוי קענסטו מיר קומען זאגן ביי קליפי ערלה אז איך מעג עסן דעם ברויט? אמר ליה האט אים געענטפערט, איך וועל דיר געבן צוויי תירוצים. גלי רחמנא התם וילפינן מינה, די ערשטע תירוץ וואס איך געב דיר איז א פשוט'ע תירוץ. פארקערט, די תורה זאגט אונז ביי קרבן פסח צלי אש צלי אש, צו לערנען אז נאר ווען דו האסט א פייער דארטן הייסט עס טאקע א פייער, און טאמער ס'איז נישט דא קיין פייער, דו האסט אלעס ארויסגענומען, איז דער אויוון טאקע הייס, אבער נישט פון די פריערדיגע פייער. און וועגן דעם קענסטו נישט מאכן קיין קרבן פסח, אבער איך לערן פון דארטן אויף יעדע אנדערע זאך, און פאר דעם וויבאלד ס'נישט דא דארטן די קליפי ערלה, קענסטו יא מאכן דיין ברויט אינעווייניג אין אזא אויוון, ווייל דאס הייסט נישט קיין ברויט, דאס הייסט נישט קיין פייער, און אז ס'הייסט נישט קיין פייער קען איך מאכן א ברויט אין דעם. דאס הייסט איך לערן פון פסח אויף יעדע אנדערע זאך, אזוי ווי ביי פסח זעה איך אז פארקערט דאס הייסט נישט קיין פייער, וואס לגבי פסח קומט אויס א חומרא דערפון, אבער לגבי ערלה איז דאס א קולא און וועגן דעם קען איך ווייטער גיין מאכן מיין ברויט אינעווייניג. ואיבעית אימא דו ווילסט זאל איך דיר געבן נאך א תירוץ, התם טעמא דכתב רחמנא צלי אש שתי פעמים, זאג איך דיר אז דארטן זאגט די תורה דיר צוויי מאל די ווארט צלי אש, פארוואס? ווייל די צוויי זאכן זענען בכלל נישט connected איינס צום צווייטן, ס'דא א דין פון קליפי ערלה, און ס'דא א דין פון קרבן פסח, אויף ביידע קוק איך נישט די זעלבע זאך, האב איך יא פייער דארט צו האב איך נישט פייער דארטן. נאר וואס טעמא דכתב רחמנא צלי אש שתי פעמים, ביי קרבן פסח, וויבאלד די תורה זאגט אונז צוויי מאל דעם ווארט צלי אש, אבער הא לא כתב רחמנא צלי אש שתי פעמים ווען נישט אז די תורה זאל שרייבן צוויי מאל דעם ווארט צלי אש הוה אמינא אש קפיד רחמנא, וואלט איך געמיינט אז דווקא אויפן פייער איז די תורה מקפיד. אבל גרפו נמי צלי אש הוא, אבער איך וואלט געמיינט און אן דעם וואס די תורה שרייבט מיר א דאפעלטע לשון, וואלט איך געמיינט אז אויב אבער ס'איז טאקע געווען א צלי אש, שפעטער האב איך גרפו אויך ארויסגענומען דעם פייער, הייסט עס נאך אלץ א הייסע אויוון פון פייער. קא משמע לן זאגט מיר די תורה ניין צלי אש צלי אש, די פייער מוז actually זיין דארטן. אן דעם וואס איך וואלט דיר געשריבן טאקע צלי אש וואלסטו טאקע געקענט מיינען צלי אש מיינט טאקע, ס'מוז נישט זיין די פייער דארטן, נאר וואס ווילאנג ס'איז געווען הייס פון פייער איז דאס גענוג, קא משמע לן ביי קרבן פסח, צלי אש צלי אש א דאפעלטע לשון, אז די פייער מוז יעצט דא זיין, ווייל ביי קרבן פסח בין איך מקפיד ס'זאל זיין א פייער. מה שאין כן אבל הכא עצים דאיסורא קא קפיד רחמנא והא ליתנהו. ביי גבי ערלה גייט מיר נישט אן, הייסט עס יא א פייער דא, הייסט עס נישט קיין פייער דא, דאס איז נישט די point. לגבי ערלה איז מיר וויכטיג, איז די ערלה דא אין דעם אויוון יעצט יא אדער ניין? אז ס'איז דא איז עס א פראבלעם, אז ס'איז נישט דא איז עס נישט קיין פראבלעם. און די דגוש איז נישט אויפן פייער, הייסט עס יא א פייער, הייסט עס נישט קיין פייער, רוף עס יא א פייער, רוף עס נישט פייער, ס'גייט מיר נישט אן. צו איך לערן עס יא פון פסח נישט פון פסח מאכט נישט קיין חילוק. די פוינט, די וויכטיגע חלק וואס מ'דארף קוקן לגבי ערלה איז נאר, איז דער שטיקל ערלה יעצט אין די אויוון יא אדער ניין? אז ס'איז דא איז עס א פראבלעם, אז ס'איז נישט דא איז נישט קיין פראבלעם. ער זאגט ער גייט מיר נישט צושטעלן די צוויי זאכן. לגבי פסח קוק איך איז די פייער דא, און דאס דארף איך האבן זאגט מיר די תורה דאפלטע לשון צלי אש, מאך זיכער טאקע דיין פייער איז דא. מה שאין כן לגבי ערלה גייט נישט אן צו די פייער איז יא דא צו נישט דא, איז די ערלה דא אינעם אויוון יא אדער ניין? אז ס'איז דא איז עס א פראבלעם, אז ס'איז נישט דא נישט קיין פראבלעם קענסטו ווייטער גיין באקן אין דעם אויוון. זאגט די גמרא ווייטער, תנו רבנן, חתכו ונתנו על גבי גחלים, א מענטש האט גענומען זיין קרבן פסח, האט געמאכט אזעלכע קליינע שניטן אינעווייניג אינעם קרבן פסח, און אנשטאטס צו לייגן צלי ממש אויפן פייער, האט עס געלייגט על גחלים, האט עס געלייגט אויף גליעדיגע קוילן, און ער האט געטראכט, ווייסט וואס, תורה זאגט אונז צלי, דאס הייסט אויך א וועג פון געבראטן, איז נעמט ער זיין קרבן פסח, מאכט אפאר שניטלעך אריין אין דעם, און ער לייגט עס ארויף אויף קוילן. איז רבי אומר, זאגט רבי, אומר אני שזה צלי אש, איך זאג אז דאס הייסט אויך צלי אש, מען קען מאכן א קרבן פסח אזוי. רמי ליה רב אחדבוי בר אמי לרב חסדא, פרעגט אים אזא קשיא, מי אמר רבי גחלים אש נינהו? זאגט רבי דען טאקע אז גחלים דאס הייסט אש? איך קען יוצא זיין מיט דעם וואס די תורה זאגט מיר צלי אש, און איך קען ארויפלייגן מיין קרבן פסח אויפן גחלים, איך מאך אפאר שניטלעך ס'זאל גיין אביסל בעסער אביסל שנעלער, אבער איך לייג עס אויף גליעדיגע קוילען דאס אליינס איז גענוג? הייסט דאס טאקע צלי אש? ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא, מכוות אש, די תורה זאגט אונז לגבי נגע איז דא א זאך, די תורה זאגט אונז מכוות אש, אז דו האסט געהאט א burn, און פון דארטן איז שפעטער געווארן די צרעת, שאלה איז קוק איך עס אן אלס צרעת, קוק איך עס אן אלס שחין, דאס איז א אנדערע סוגיא. אבער על כל פנים די צרעת קומט ארויס א פלאץ וואס איז געווען א פארברענונג, און דארטן נאכדעם איז געקומען א צרעת אויף דעם. עס זאגט אונז די תורה מכוות אש. אין לי אלא שנכווה באש, דאס איז נאר ווייס איך אז איך בין געווארן פארברענט פון פייער, אויב אזוי ווייס איך אז דאס מיינט מען טאקע, אבער נכווה בגחלת, אז דו ביסט געווארן פארברענט פון א גחלת, דאס איז א קוילן, בארמית, דאס איז ashes, בסיד רותח אדער הייסע ליים, בגופרית רותח, אויך עפעס א הייסע liquid, וכל דבר הבא מן האור, און יעדע זאך וואס עס קומט פון פייער לאתויי חמי עור, למשל הייסע וואסער, מנין, פון ווי ווייס איך אז פון דעם אז איך האב מיך פארברענט פון אזא סארט זאך, און נישט אש, נאר איך האב מיך פארברענט פון אזא סארט זאך, אז דאס הייסט אויכעט אז דו האסט דיך פארברענט, און פון דעם איז שפעטער ארויסגעקומען דעם צרעת און וועגן דעם טוישן זיך געוויסע הלכות. איז פון ווי ווייס איך די תורה זאגט מיר בעצם נאר אש, מכוות אש. פון ווי ווייס איך אז ס'מיינט נישט דווקא מכוות אש, נאר ס'קען מיינען אנדערע אויכעט, צו איך האב קוילן, צו איך האב ashes, צו איך האב דארטן ליים, הייסע ליים, אדער הייסע וואסער, פון ווי ווייס איך אז דאס הייסט אויך געווארן פארברענט? תלמוד לומר, זאגט אונז די תורה מכוה מכוה א דאפלטע לשון, שטייט אינעם זעלבן פסוק צוויי מאל די ווארט מכוה. איז לערן איך פון דעם ריבה די תורה האט מיר צוגעלייגט אנדערע זאכן אויכעט, עס מוז נישט זיין דווקא אש, נאר אפילו הייסע וואסער, הייסע ליים, קוילן, ashes, די אלע זאכן, דאס הייסט אויכעט אז מען איז געווארן פארברענט דערפון. איז זאגט ער טעמא דתנא טעמא דרבי רחמנא מכוה מכוה, די גאנצע טעם פארוואס דו לייגסט צו נאך אנדערע זאכן און ס'מיינט נישט נאר אש, וויבאלד די תורה האט געשריבן מכוה מכוה א דאפלטע לשון, הא לא רבי רחמנא מכוה מכוה, אבער אויב די תורה וואלט נישט געשריבן מכוה צוויי מאל, נאר ס'געוואלט געשטאנען איין מאל, וואלט איך געזאגט גחלים לאו אש נינהו, אז גחלים זענען נישט קיין פייער. איז פרעג איך דיך, דא טאקע ביי צרעת, זאגט מיר די תורה טאקע א דאפלטע לשון, מכוה מכוה פארשטיי איך אז ס'מיינט יעדע סארט זאך. וועגן דעם פארשטיי איך קען איך גיין, כ'האב מיך פארברענט, okay, נישט קיין חילוק פון וואס דו האסט זיך פארברענט, האט דאס א דין אז דו האסט זיך פארברענט און א צרעת איז געקומען פון דעם. אבער דא לגבי קרבן פסח שטייט נישט אזא סארט לשון א דאפלטע לשון, וואס פון דארט זאל איך אויסלערנען אז קוילען אליינס איז אויך הייסט אזוי ווי א פייער, וועגן דעם קען איך נעמען מיין קרבן פסח און איך קען עס אראפ לייגן אויף פייער, אויפן קוילען, ס'שטייט צלי אש, לכאורה מיינט דאס אז ס'מוז זיין דווקא אויף א פייער. איז ווי אזוי קענסטו קומען זאגן און דו ווילסט מתיר זיין אז איך נעם מיין קרבן פסח און איך לייג עס אראפ אויף גחלים, דאס הייסט אויך צלי? ביי צרעת דארף איך האבן א דאפלטע לשון פון מכוה מכוה צו זאגן, זאלסטו וויסן קוילן איז אויכעט okay. אבער דאס איז דווקא ווייל ס'שטייט א דאפלטע לשון. אבער ווען נישט זאל שטיין א דאפלטע לשון, ווי דא לגבי קרבן פסח, וואס ס'שטייט סתם צלי אש. קען איך דאך נישט אויסלערנען אנדערע זאכן אויכעט, איז פון ווי ווייסטו אז איך קען נעמען א קרבן פסח און עס ארויפלייגן אויף גחלים? אמר ליה האט אים געזאגט, גחלת עץ לא צריכא קרא לרבויי, איך דארף נישט האבן בכלל קיין פסוק אז גחלת עץ זאל איך קענען, דאס זאל הייסן פייער און איך זאל קענען לייגן מיין קרבן פסח אויף דעם, דאס איז פשוט, גחלת עץ, דאס קומט פון פייער, דו האסט גענומען האלץ, האסט עס פארברענט, דו פארשטייסט דו קענסט ארויף לייגן אויף דעם די קרבן פסח, איז די גחלים דאס איז א חלק פון די פייער, דאס איז נישט עפעס א נייע זאך. כי איצטריך קרא, דער פסוק וואס זאגט מיר דארטן לגבי צרעת אז גחלת הייסט אויכעט עפעס א סארט פייער, דאס איז דווקא לגחלת של מתכות, אז דו האסט א הייסע זאך פון מעטאל, ס'איז געווארן זייער הייס דורך א פייער, למעשה דאס האט קיינמאל נישט געזען קיין פייער פון זיך אליינס, דאס האט קיינמאל נישט געברענט, נאר פון די היץ פון א פייער דאס איז געווארן הייס, רופסט עס יעצט אן גחלת של מתכות. איז אויף דעם האב איך א שאלה, הייסט עס יא א גחלת? אפשר הייסט עס נישט קיין גחלת. אויף דעם זאגט מיר די תורה, מכוה מכוה א דאפלטע לשון זאלסטו וויסן, אז אפילו אזא סארט גחלת של מתכות, דאס הייסט אויך פארברענט. און וועגן דעם האסטו אנדערע לשונות אנדערע הלכות ווען עס קומט לגבי אזא צרעת. אבער דא ביי קרבן פסח, ווען איך בין מתיר צו נוצן גחלת, זאג איך נישט דו קענסט נוצן א פלאטע וואס איז געווארן הייס, עפעס א מעטאל sheet וואס אונטער דעם איז געווען פייער, אז דו קענסט ארויף לייגן אויף דעם א קרבן פסח. אוודאי נישט. איך רעד נאר פון קוילן וואס קומען פון האלץ. קוילן וואס קומען פון האלץ, דאס איז פייער. אזוי מאכט מען א פייער. יעדע פייער האט אונטער זיך האט עס קוילן. ס'פארברענט זיך ווערט עס צו קוילן. און פאר דעם דארף איך בכלל נישט האבן קיין פסוק, און דאס איז פשוט. פרעגט די גמרא וגחלים של מתכות לאו אש הוא? זאגסטו מיר אזוי יעצט אז גחלים של מתכות דאס הייסט נישט קיין פייער, און לגבי צרעת לייגט מיר די תורה א דאפעלטע לשון מכוה מכוה צו זאגן אז דאס הייסט אויך א גחלת, אבער סתם אזוי וואלסטו נישט געוואוסט דאס, פרעג איך דיר וגחלת של מתכות לאו אש הוא? והא גבי בת כהן דכתיב, לגבי די בת כהן שטייט דאך, באש תשרף, א בת כהן וואס זי האט מזנה געווען, שטייט אין די תורה, אנשטאט מען זאל זי געבן חנק, וואס טוט מען זי? באש תשרף, ובת איש כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת, באש תשרף, זאגט אונז די תורה מען זאל זי פארברענען אין פייער. ואמר רב מתנה, רב מתנה האט געזאגט, ווי אזוי האט מען געטון די שריפה? נישט סתם גענומען א פייער און זי אנגעצינדן אזוי האט מען זי געהארגעט, נאר וואס, פתילה של אבר היו עושין לה, מען האט גענומען א דאכט עפעס אזא streak פון lead, און דאס האט מען זייער הייס געמאכט, און מען האט עס אריין געגאסן אין איר מויל, און דורך דעם האט זיך אלע קישקעס אלעס פון אינעווייניג געווארן פארברענט, און דאס איז געווען די וועג וואס מען האט זי געהארגעט. אבער זעה איך דאך פון דא, די תורה זאגט מיר באש תשרף, און וואס טו איך? איך נעם א גחלת של מתכות, איך נעם הייסע lead, וואס דאס איז מעטאל, איך הייס עס, איך מאך עס ממש גאר הייס, און שפעטער געב איך זי צו טרינקען. זעסטו דאך קלאר פון דא, אז גחלת, אפילו עס איז של מתכות, הייסט עס אויך א געהעריגע פייער. איז וואס קומסטו מיר פריער זאגן, ביי צרעת שטייט א עקסטערע לשון ווייס איך אז גחלת הייסט אויך א פייער, אבער נארמאל וואלטסטו געזאגט ניין גחלת הייסט נישט קיין פייער, דא זעסטו דאך קלאר באש תשרף, די תורה זאגט מיט דעם ווארט באש תשרף, און אנשטאטס דעם נעם איך א גחלת און איך הייץ עס אויף, איך נעם מתכות און איך הייס עס, איך מאך עס הייס און איך געב זי דאס צו טרינקען, און דאס איז וואס הרג'ט זי, זעסטו דאך מתכות מעטל איז א פיינע זאך, דאס הייסט אויכעט אזוי ווי א נארמאלע פייער. ענטפערט די גמרא ניין, שאני התם דארטן איז אנדערש, דאמר קרא, די תורה זאגט אונז באש תשרף, די תורה זאגט אונז א לשון באש תשרף, וואס הייסט באש תשרף? לכאורה וואלט געקענט שטיין את אביה היא מחללת און די שטראף איז באש, מען דארף זי לייגן אין פייער, וואס איז די לשון באש תשרף? זאגט ער אזוי, תשרף לרבות כל שריפות הבאות מן האש, זאגט אונז די תורה באש, אבער תשרף, א עקסטערע לשון אז דו זאלסט וויסן קענסט נוצן יעדע זאך, ווילאנג די זאך קומט פון פייער ארגינעל, דאס הייסט אז ס'איז געווארן הייס דורכן פייער, באש תשרף, נישט קיין חילוק וועלכע וועג דו ווילסט עס מאכן, איז וועגן דעם אז דו ווילסט נעמען lead, ווילסט עס מאכן זייער הייס, ווילסטו זי אראפגיסן, בשמחה רבה, דאס איז די וועג וואס דו קענסט עס טון. איז דארטן האב איך א שפעציעלע ריבוי, די תורה זאגט מיר באש תשרף, לערן איך ארויס פון דארטן אז איך קען נוצן יעדע זאך. אבער נעם עס אריין, סתם אזוי, צו זאגן אז מתכות וואס איז הייס הייסט אש, דאס קען איך נישט זאגן. דא איז דא א שפעציעלע לימוד. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב אזוי, וכל שכן אש עצמה, אז איך קען נוצן דעם פלעטער, דאס הייסט איך קען נעמען דא lead און איך קען עס אויפהייצן און מיט דעם הרג' איך זי, און דאס הייסט א גוטע וועג, דאס הייסט באש תשרף, איז כל שכן אש עצמה, אוודאי קען איך נעמען פייער אליינס, און איך קען זי גיין פארברענען. אויב אזוי פרעג איך דיר פארוואס האט מען גענומען לעד, מען האט זי עס אראפגעגאסן, אזוי האט מען זי געהארגעט, ונקיף לה חבילי זמורות ונקלה, זאל מען נעמען פשוט העלצער מיט כ'ווייס טריקענע זאכן, מען זאל זי אריינלייגן אין דעם, מען געט עס א צינד אן, איז זי האט זיך געווען פארברענט. באש תשרף מיינט דאך זיכער פייער אליינס, וואס מוזטו גיין מיט לעד מיט א גאנצע מעשה, גיי פשוט נעם פייער, מאך ארום זי עפעס א כ'ווייס וואס מען זאל לייגן דארטן, זמורות, חבילי זמורות, זמורות, כ'ווייס מ'לייגט טריקענע שטרוי, וואס מ'זאל נאר לייגן דארטן, אזוי גייט מען זי פארברענען. זאגט די גמרא ניין, אתיא שריפה שריפה מבני אהרן. מ'לערנט ארויס שריפה שריפה גזירה שווה מבני אהרן, אזוי ווי ס'שטייט דארטן לגבי די קינדער פון בני אהרן, ווען זיי זענען געשטארבן נאכדעם וואס זיי האבן געברענגט דעם קטורת, שטייט אויך דארטן ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף ה'. ווייסט מען דאך דארטן וואס איז געשען, ווי רש"י זאגט שוין דארטן אויפן פלאץ, אז ס'איז אריינגעגאנגען אין זייער נאז איז אריינגעגאנגען פייער, עס האט זיי פארברענט פון אינעווייניג, דאס איז געווען די, נאכדעם וואס זיי האבן געברענגט די אש קודש, איז אריינגעקומען די פייער אין זייער נאז, און דאס האט זיי פארברענט פון אינעווייניג. איז לערן איך פון דארטן די לשון, וויבאלד די תורה זאגט אונז את השריפה, דעם ווארט שריפה, מאך א גזירה שווה צו אונז, אזוי ווי ביי אונז שטייט באש תשרף, דארטן שטייט יבכו את השריפה, מאך איך אתיא שריפה שריפה מבני אהרן. מה להלן שריפת נשמה וגוף קיים, אזוי ווי דארטן איז געווען א שריפת נשמה, פשט איז אבער די גוף איז נאך געווען קיים, איז ער נישט געווארן פארברענט אינגאנצן, אז די גוף איז דא געווען, נאר די נשמה איז ארויסגעגאנגען דורך דעם וואס זיי זענען געווארן פארברענט פון אינעווייניג. אף כאן שריפת נשמה וגוף קיים איז דא אויכעט ביי די בת כהן וואס זי האט מזנה געווען, גיי איך זי נישט פשוט פארברענען און אריין שטעלן צווישן ברענעדיגע זאכן און אזוי זי פארברענען, ווייל איך וויל האבן א מיתה וואס פארברענט זי פון אינעווייניג, די נשמה זאל שטארבן, אבער די גוף אליינס זאל זיין נאכאלץ זיין קיים. פרעגט די גמרא ונעמיד לה חמי האור, אויב אזוי, אפשר זאל מען זי פשוט גיין פארברענען מיט הייסע וואסער, גיס זי איבער מיט אסאך הייסע וואסער, די גוף וועט נאך אלץ דא בלייבן, אבער זי וועט שטארבן דערפון. זאגט די גמרא ניין, משום דא, משום דרב נחמן, דאמר רב נחמן אמר קרא, ואהבת לרעך כמוך. ברור לו מיתה יפה, דארפסט אויסזוכן א מיתה יפה, אפילו ס'קומט זיך אים מיתה, אפילו עס איז דא א שטראף וואס מען דארף געבן, מען דארף דיך הרג'נען, אבער נאך אלץ ואהבת לרעך כמוך, אז דו קענסט עס מאכן אויף א בעסערן וועג, דו קענסט עס מאכן אויף א לייכטערן אויף א שענערן וועג, אוודאי זאלסטו אויסנוצן דעם וועג. וועגן דעם גיי נישט איבערגיסן מיט אזוי סתם הייסע וואסער, וואס דאס וועט זיין א שטאטליכע טויט, וועט זיין אסאך מער צרות, אסאך מער עגמת נפש, אסאך מער צער. פארקערט, ואהבת לרעך כמוך, נעמסט אביסל בליי, גיסט עס אראפ, עס וועט זיין א שנעלע מיתה און מיט ווייניגער pain. פרעגט די גמרא, איין מינוט, וכי מאחר דאיכא רב נחמן, גזירה שווה למה לי, אויב ווייס איך שוין אז רב נחמן זאגט אונז ואהבת לרעך כמוך, אויב אזוי קען איך נישט נעמען סתם מיט מיט הייסע וואסער גיין פארברענען, דאס הייסט איך דארף עס מאכן בדרך כבוד, אויב אזוי גזירה שווה למה לי, איז די בעסטע וועג, פייער קען איך נישט מאכן, סתם הייסע וואסער קען איך נישט מאכן, אויב אזוי ווייס איך דאך אליינס אז אראפגיסן בליי איז די בעסטע וועג און די שענסטע וועג און די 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 מערסטע וועג וואס איז א שיינע וועג צו מקיים זיין אויך ואהבת לרעך כמוך. איז וואס דארף איך האבן די גאנצע זאגן ישרף ישרף פון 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 די בני אהרן הכהן, און וואס איך לערן עס פון דארטן אז די גוף זאל יא זיין די נשמה נישט, וואס גייט מיר עס אן? יעצט אז איך ווייס אז איך מוז עס מאכן די most humane וועג וואס מען קען מאכן, אויב אזוי וואס גייט מיך אן? ס'איז גענוג דעם ווארט ואהבת לרעך כמוך, און איך דארף בכלל נישט האבן די גזירה שווה פון בני אהרן. ענטפערט די גמרא, אמרי, אי לאו גזירה שווה הוה אמינא שריפת נשמה וגוף קיים לאו שריפה היא. איך וואלט קען מיינען אז דו גייסט פשוט אראפגיסן בליי, ס'איז טאקע א שיינע וועג אדער די שענסטע וועג, אבער למעשה די מענטש די גוף איז דא. ווער זאגט דיך אז ווען די גוף איז קיים אבער די נשמה איז טויט אז דאס אליינס הייסט אויך שריפה? ווער זאגט? אפשר דאס הייסט נישט קיין שריפה? אפשר אין די תורה הייסט עס מוז זיין שריפה מיט די גאנצע body אלעס מוז ווערן פארברענט. איז קא משמע לן די היקש און איך זאג תשרף השריפה און איך לייג זיי צוזאמען זאגן אז די סארט מיתה גיין פארברענען נאר די נשמה אבער די גוף זאל זיין קיים דאס הייסט אויכעט א שריפה. ואי משום דרב נחמן, און וואלט איך נאר געהאט רב נחמן, ניפוש לה חבורי זמורות, טובא כי היכי. ואי משום דרב נחמן, אויב וואלט איך נאר געהאט רב נחמן ניפוש לה חבילי זמורות טובא, כי היכי דתמות בעגלה, וואלט איך אפשר געהאט א צד צו זאגן, okay, מען דארף עס טאקע מאכן ואהבת לרעך כמוך, אבער ווייסט וואס לאמיר מאכן פשוט מען נעמט אסאך אסאך בלעטעלעך מיט זאכן וואס זענען אסאך טרוקענע זאכן, און אזוי וועט זי ווערן געהארגעט און זי וועט ווערן שנעל געהארגעט, ווייל איך מוז מאכן ואהבת לרעך כמוך. קא משמע לן, וועגן דעם דארף איך האבן ביידעס, איך דארף האבן סיי די וועג זאלסט וויסן זאלסט עס מאכן בדרך כבוד, און וועגן דעם גיי נישט נוצן קיין פייער, דאס גייסט נישט איין פארברענען, גיי נישט נוצן הייסע וואסער, אבער איך וויל זאלסט וויסן זאלסט קענען אז דו קענסט נוצן לעד, און אפילו די גוף בלייבט אבער נאר די נשמה שטארבט, דאס הייסט אויך א שריפה, פון ווי ווייס איך? וויבאלד איך קען עס זען פון די קינדער פון אהרן, איז מוז איך האבן ביידע צוזאמען, איז בעי לה יפה מיתה יפה, פון דורך דעם קומט אויס די בעסטע זאך איז נעמסט אביסל לעד, הייצט עס אויף, און זי טרינקט עס, און דורך דעם פארברענט זיך פון אינעווייניג און מיט דעם וועט זי שטארבן. פרעגט די גמרא אויב אזוי, ואלא באש למה לי, פארוואס דארף איך דעמאלס האבן באש? לאמיר צוריק גיין דא, די בת כהן שטייט אין פסוק, ובת כהן כי תחל לזנות את אביה מחללת, באש תשרף, האבן מיר יעצט געזאגט, תשרף לערן איך ארויס פון בני אהרן, און איך ווייס ואהבת לרעך כמוך, ווייס איך שוין וויאזוי איך דארף עס מאכן, איז פארוואס טאקע זאגט מיר די תורה דעם ווארט באש? עס איז בכלל נישט איבריג דא, איך דארף עס נישט האבן. זאגט די גמרא, לאפוקי אבר מעיקרא, אז די תורה וויל דיר זאגן באש, די זאך מיט וואס דו גייסט זי הרג'נען מוז געווארן זיין הייס פון אש, אז דו האסט א זאך וואס איז נאטירליך א הייסע זאך, א זאך וואס קומט ארויס פון די ערד הייס, א בליי וואס קומט ארויס פון די ערד הייס, וואלט איך געמיינט אפשר אזא זאך מעג איך אויך נוצן, ווילאנג ס'איז די זעלבע וועג וואס הרג'ט זי, זי טרינקט עס, און פון אינעווייניג וועט ווערן אלעס פארברענט, דאס אליינס הייסט אויך א גוטע מיתה, און עס גייט נישט אן ווי אזוי די בליי איז געווארן הייס. אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין, באש תשרף, די שריפה מוז זיין פון א זאך וואס איז געווארן הייס פון פייער, וועגן דעם נעם איך בליי, איך הייץ עס אויס אויפן פייער, שפעטער געט זי עס א טרינק, נאכדעם וואס זי האט עס געטרינקען וועט זי שטארבן, ווייל די אינעווייניג וועט זיך פארברענען אבער די גוף אליינס וועט ווייטער בלייבן. אמר ליה רבי ירמי' לרבי זירא, זאגט רבי ירמי' צו רבי זירא, איין מינוט, וכל היכא דכתיב באש תשרף, דו האסט מיר יעצט געזאגט, די תורה זאגט אונז דא באש תשרף, לערן איך דא ביי די בת כהן ווי אזוי איך דארף זי פארברענען, אבער באמת קען איך עס מאכן וועלכע וועג איך וויל, עס מוז נישט זיין דווקא מיט די בליי, אז דו האסט א צווייטע וועג וואס איך קען עס מאכן שיינערהייט, קענסטו עס מאכן אזוי, ווייל די תורה זאגט מיר באש תשרף ווי יעדע סארט וועג, לרבות כל שריפות הבאות מחמת אש היא, די ווארט איז נאר, דו מוזט מאכן זיכער באש תשרף, אז ס'זאל זיין פון פייער, אבער די מינוט ס'איז געווארן הייס דורך פייער, און ס'טיקט די באקס פון ואהבת לרעך, איז קען איך נוצן וואס איך וויל. דאס הייסט באש תשרף מיינט נישט דווקא פייער, נאר קען מיינען יעדע זאך. פרעג איך דיר, והא גבי פרים הנשרפים, ס'דא א הלכה פון פרים הנשרפים, דאס איז טאמער בית דין האט פאלש גע'פסק'נט, אדער כהן גדול האט פאלש גע'פסק'נט, אדער די פר פון יום כיפור, די הלכה דארטן איז, וגבי פרים הנשרפים דכתיב בהו ושרף אותו על העצים באש, שטייט דארטן ושרף אותו על העצים באש. איז פרעג איך דיך, שטייט דאך דארטן ותניא אונז האבן געלערנט, באש, און די תורה זאגט אונז דארטן לגבי פרים הנשרפים באש, וואס מיינט באש? ולא בסיד רותח, נישט מיט הייסע ליים, ולא בגופרית רותח, נישט עפעס א אנדערע סארט הייסע ליקוויד. איי דא שטייט דאך אויכעט, שטייט די ווארט ושרף, ס'שטייט די ווארט באש, אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער ביי די כהן, ביי די בת כהן באש תשרף מיינט נישט דווקא מיט פייער מ'קען עס נאר מאכן יעדע וועג, אויב אזוי דא אויכעט, די תורה זאגט מיר ושרף אותו על העצים באש, וואלט עס געדארפט מיינען איך קען עס פארברענען וועלכע וועג איך וויל, און פארוואס זאגסטו מיר אז ס'מוז זיין דווקא דורכן פייער? אמר ליה האט אים געזאגט הכי השתא וואס פאר צושטעל איז דאס? זאגסט מיר צוגלייכן די נאר פאר די בת כהן צו דא? התם לגבי די בת כהן כתיב באש והדר תשרף, דארטן דעם פסוק שטייט דארטן באש און נאכדעם שטייט תשרף, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק ובת איש כהן כי תחל לזנות את אביה מחללת באש תשרף, אבער די לשון אש איז ערשט און נאכדעם תשרף, זאגט מיר די תורה ווי עס זאל זיין די תשרף מיט אש, אבער וועלכע וועג תשרף, דאס גייט נישט אן. נאר וואס לרבות כל שריפות הבאות מחמת אש, אבער הכא דא לגבי די פרים הנשרפים, כתיב ושרף אותו על העצים, און באש לבסוף. די תורה זאגט מיר ערשט דעם ווארט ושרף, און נאכדעם קומט די ווארט באש, פארקערט ווי עס איז געשטאנען פריער, דא שטייט ערשט ושרף, כ'וואלט געמיינט יעדע וועג, זאגט מיר די תורה ניין באש דווקא מיטן פייער, אש למימרא דאש אין, מידי אחרינא לא, זאגט מיר די תורה דעם ווארט אש זאלסטו וויסן, אש לייג איך ביים סוף צו זאגן דווקא מיט פייער דארפסטו עס מאכן ביי פרים הנשרפים און נישט אויף א צווייטן וועג. פרעגט די גמרא איין מינוט, נישט אזוי שנעל, דו זאגסט מיר די סדר פון די ווערטער מאכט א חילוק, ביי בת כהן שטייט די ערשטע ווארט אש און שפעטער ישרף. מה שאין כן דא ביי פרים הנשרפים שטייט ערשט ישרף און שפעטער באש, פרעג איך דיר א מינוט, התם נמי כתיבה שריפה לבסוף, דא ביי פרים הנשרפים שטייט דאך אויך שטייט אויך ישרף לבסוף, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק באש על שפך הדשן ישרף, זעה איך ערשט האב איך דעם ווארט אש און נאכדעם האב איך נאכאמאל דעם ווארט ישרף, אויב אזוי וואלט עס געדארפט מיינען אז אפשר זאגט מיר די תורה ווילאנג ס'איז געווארן הייס דורך פייער קענסטו עס מאכן ווי דו ווילסט, דכתיב על שפך הדשן ישרף. זאגט די גמרא אמרי, זאג איך דיר ניין, ההוא ישרף מיבעי ליה לכדתניא, די ישרף פון סוף פונעם פסוק דאס איז נישט איבריג, דאס דארף איך האבן פאר א צווייטע זאך. ישרף אף על פי שאין שם דשן, די פלאץ וואס מ'האט עס געדארפט פארברענען זאל זיין במקום הדשן, אפילו עס ליגט נישט קיין דשן יעצט דארטן, נאך אלץ יענע פלאץ דארט זאלסטו עס פארברענען, ישרף אף על פי שהצית בו האור ברובו, אפילו עס איז געווארן שוין רוב פארברענט, נאך אלץ מוז עס בלייבן דארטן ביז די גאנצע זאך איז אינגאנצן אינגאנצן פארברענט. וועגן דעם וויבאלד קען איך נישט נוצן דעם ישרף ביים סוף, קומט דאך אויס די תורה זאגט מיר ערשט דעם ווארט ישרף און שפעטער דעם ווארט באש, וויל די תורה דיר זאגן זאלסטו וויסן, די איינציגסטע וועג וואס דו קענסט עס מאכן איז, עס מוז זיין ישרף, אבער ווי אזוי באש דווקא מיטן פייער. מה שאין כן ביי אונז, ביי בת כהן וואס דארטן זאגט מיר די תורה פארקערט, די תורה זאגט מיר באש און שפעטער ישרף, וויל די תורה זאגן, קענסט פארברענען, ווי אזוי דו פארברענסט גייט מיר נישט אן, ווילאנג ס'איז געווארן הייס דורכן פייער איז דאס בסדר און קענסטו דאס נוצן אויפן בת כהן וואס זי האט מכלה געווען את אביה.